Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu maulana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah, pertama-tama selalu kita ucapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatur lawan kita malam ini atas izin dan ridha daripada Allah. Kita didudukkan di sini oleh Allah Subhanahu wa taala dengan niat hendak melaksanakan kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat yang berkaitan dengan menuntut ilmu. Kewajiban gasan kita. Dengan duduknya kita di sini berarti kita dapat izin dan Allah memanjangkan kita umur. Mudah-mudahan apa yang kita gawi ini menjadi catatan, sebagai catatan orang nang beribadah, sebagaimana Allah menghendaki kejadian apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah kada menjadikan jin dan manusia illa kecuali beribadah kepada Allah. Orang nang beribadah adalah orang nang mendudukakan dirinya sebagai hamba di hadapan Allah. Bila menjadi hamba berarti orang itu kada hendak mengaku dirinya Tuhan. Orang nang beribadah membuktikan dirinya itu napa? Hambanya Allah. Lalu sebagai hamba kita dituntut beribadah, taat kepada Allah. Diberilah kita contoh suri tauladan cara kita beribadah kepada Allah, yaitu dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat nang paling ganal. Nikmat nang paling ganal yaitu kita didatangkan seorang kekasih Allah, Habibuna Sayyidina Muhammad. Jadi kedada nikmat nang paling ganal itu kecuali adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dari Rasulullah beliaulah nang mencontohkan jalan nang paling bujur, jalan nang paling benar, cara menghubungkan diri kepada Allah dengan jalan beribadah sebagaimana apa nang digawi oleh Rasulullah. Jadi mudah-mudahan kita ini sekali lagi berharap kepada Allah, mudah-mudahan catatan kita di sini dicatat oleh malaikat sampai diterima ke hadirat Allah sebagai hamba nang mengikut Rasulullah dalam hal beribadah. Oleh karena Rasulullah SAW nikmat, jadi apa nang digawi sidin, apa nang diolah sidin, cara apapun dalam gerak-gerik sidin dan perkataan sidin menjadilah sebuah contoh ajaran gasan kita ikuti. Termasuk kita dapat daripada guru-guru kita. Dari guru kita itu sampailah guru kita itu berguru kepada guru beliau, bersambung kepada guru-gurunya, sampailah sanadnya kepada Habibuna Sayyidina Muhammad, sampailah kabar apa nang diolah atau diperbuat, apa nang disampaikan oleh Rasulullah kepada para sahabat,
melewati perawi sampailah kabar Rasulullah tersebut ka wadah kita. Berbahagia sebujurnya orang nang terhubung ilmu, terhubung ruh, mudah-mudahan terhubung ruh dan jasad kita kepada Rasulullah, barakat kita menggawi mengumpati apa ujar ulama, apa ujar guru. Ada kebahagiaan kecuali terhubung kepada Rasulullah. Karena sudah terhubung kepada Rasulullah, itulah jalan hendak ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hendak ma'rifat kepada Allah, ma'rifat dahulu lawan Rasulullah. Ma'rifat kepada Rasulullah, carilah jalan untuk terhubung kepada Rasulullah. Lalu kita menggawi dengan cara jalan ibadah kepada Allah. Dengan apa ibadah? Sebagai tanda taatnya kita kepada Allah, mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi malam ini kita sama-sama pulang belajar apa nang ditinggal oleh Rasulullah lawan kita berataan mengenai hukum apa nang patut diulah atau digawi, apa nang patut harus kita tinggalkan. Mengikut daripada itu berarti kita sudah mencontoh atau mengikut Rasulullah karena bersumber daripada hadis-hadis atau riwayat-riwayat yang diriwayatkan ulama dalam hadis dari perawi-perawinya sampai kabar-kabar tersebut daripada Rasulullah lawan kita. Jadilah ilmu untuk kita menjalani hidup menuju selamat. Jadi bukan menuju kita syakaratul maut, menuju jalan selamat yang kita cari. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah berakat Habibuna Sayyidina Muhammad. Perhatikan, jadi malam ini kita membuka menarusakan ada yang berkaitan dengan masalah minggu tadi jual beli, malam ini yang berkaitan dengan riba lah, dengan riba. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. An Jabirin radhiyallahu anhu qol. Jadi hadis ini nang diwetakan dari Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi Sayyidina Jabir ini meriwayatkan bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda, artinya mengatakan, ujar Rasulullah, la'ana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akillar riba wa mukillahu wa katibahu wa syahidaihi wa qala hum sawaun. Rawahu Muslim. Walil Bukhari nahuhu min hadisi Abi Juhaifah. Jadi nang meriwayatkannya daripada hadis ini daripada Imam Muslim lah, hadis riwayat Muslim nang sampai apa sanad-sanadnya daripada Sayyidina Jabir. Ujar Rasulullah, jadi Sayyidina Jabir radhiyallahu an, la'ana Rasulullah itu melaknat. Jadi kita gawi melaknat apa nang dilaknat sidin? Akillar riba, orang nang makan riba. Kada usah nama gawinya, kada usah, karena hadisnya jelas akillar riba, nang umpat memakannya. Lah, hati-hati. Jadi bukan nama gawinya dulu. Artinya nang umpat memakannya aja nang kayak itu. Wa mukilahu wa katibahu wa syahidah wa qala hum sawaun. Siapa pulang? Wakilnya. Wakil nang menggawi. Ini belum nang menggawi.
wakilna menggawi riba. Siapa pula? Wa katibahu, dan penulisnya. Jadi ada kalupang surang tuang catatakan aja, jar aku tuang catatakan aja, hukumnya sama. Jadi orang nang memainakan riba, baik wakilnya atau nang tukang khabarakan atau nang tukang tulis, lawan nang menggawi hukumnya sama. Rasulullah madahkan hukumnya sama. Ini menyampaikanlah hukum ummah mun nang dipakai terserah lagi. Nah, lalu Rasulullah itu bersabda pulang, waqala, dan sini bersabda pulang, hum jasirin sawaun, bubuhan itu sama berataan, sama. Jadi nang tuang tulis, nang tuang kabar, nang tuang catat atau tuang gawi hukumnya sama lah, hukumnya sama nang menggawi riba. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ar-riba salasatun wa sab'una baban aisaruha mislu an yankihar rajul ummahu wa inna arbar riba iradur rajulil muslimi rawahu Ibnu Majah mukhtasaran wal Hakim bitamamihi wa sahahu. Jadi hadis ini nang diletakkan dari Abdullah bin Mas'ud daripada hadis riwayat Ibnu Majah, Imam Hakim nang beratan itu dengan mensahihkan lawan nang menyempurnakan bitamamihi wa sahahu, artinya dikuatakan. Ujar Abdullah bin Mas'ud anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol, ini dari Nabi langsung, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku ini jahidin dari Nabi menyampaikan, aku sampaikan nah kabar ini sampai kepada kita malam ini, alhamdulillah. Artinya seolah Nabi ini membimbing kita, bukan seolah lagi Nabi ini membimbing kita, membimbingi kita nih, nah mudahan kita selamatlah. Ujar Rasulullah, ar-riba salasatun wa sab'una baba. Riba itu memiliki 75 pintu. Jadi riba itu, lawangnya riba itu 75 lawangnya. Jadi lawangnya riba itu, lawangnya 75 pintu. Salasatun 73 lah, 73. Aisaruha mislu ayyan kihar rajulu ummahu, pintu nang paling ringan. Jadi riba itu 73 pintunya lah, 73 pintu. Nang paling ringan pintu riba itu, nang paling ringan. Ini nang paling ringannya, nang paling ringan pintu riba itu, nang paling ringannya lah mislu ayyan kihar rajulu ummahu, nang kaya seorang lelakian menikahi yankihu ummahu, mengawini umanya. Ini saringan ringan riba. Jadi riba nang paling ringan itu lah, riba nang paling ringan itu ujar Rasulullah menyampaikan lawan Abdullah bin Mas'ud. Hai Abdullah, ya Rasulullah nih menyampaikan riba itu Abdullah, hai 73 pintu. Saringan-ringan riba itu sama aja Rasulullah, mislu ayyan kihar rajul ummahu, sama seorang laki-laki mengawini umanya.
bejinah lawan umanya. Jadi kada tanggung lagi bejinah lawan umanya. Wa inna arba riba irdul rajulil muslimin. Dan riba nang paling barat ujar Rasulullah wahai Ibnu Mas'ud adalah mengambil hak orang muslim, merampok. Itu paling ringan dah. Jadi seolah-olah aja inya nang kaini kada tahunya kita dirampoknya. Alhamdulillah. Nah, itu Rasulullah menyampaikan lawan Ibnu Mas'ud menyampaikan kita buka apa-apa gerang bagian-bagian riba itu kan 73 kalau tah 73 kilo tah 73 macam kalau riba nih apa-apa gerang diantaranya nih wa an Abi Sa'idin al-Khudri radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Ini dari hadis ini dari Sa'id al-Khudri bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda la tabi'u zahaba bizahab. Ya Rasulullah, jangan ikam menjual emas lawan emas. Nih salah satu riba. Aya pajar anu kita ikam tukar emas kuna lawan apa? Lawan emas juga. Lihat kira lah. Kira illa mislan bimislin, kecuali sama harganya. Kalau sama harganya kada apa-apa. Misal nih jar kojol anu kutokari sama sikam nah berapa aja ke baratnya 10 gram. Nah kutokari joko 10 gram juga nah, tapi ampunku emas 700, ampun ijul emas 99, kadarnya kada sama. Illa janabi misalan bimislin, amun nilainya sama misal kayak ini pang lah. Illa ini kecuali nih harganya sama, boleh misal pang barangnya sama 99 lah, sama 99, timbangannya sama 10 gram, tapi tokonya ini toko di sini berjual kira-kira kada tahu juga atau emas tak aras beda harga, boleh lah tetap ada boleh, kecuali sama harganya. Atim bila dijual itu harganya sama, boleh setelah dijual harganya sama, ada apa? Nah janabi wala tushibbu ba'daha ala ba'din, dan jangan ikam juga batukar jual beli. Wala tushibbu ba'daha ala ba'din wala tabi'ul waraka bil warakil illa mislan bimisli. Jangan juga ikam janabi berjual beli duit lawan duit. Jadi duit menukar duit menukar duit. Janabi jangan ikam berjual duit dijual, kan duit menukar duit. Ini salah satu cabang-cabang riba nih. Jadi kalau pang riba atau jual bahari, kalau butang sebalik dibayar 2 balik, ada itu aja ada. Termasuk itu tadi duit menukar duit. Illa mislan bimisli, boleh duit non duit boleh, tapi sama nilainya. Artinya kadang diuntungkan, kadang dirugiakan. Paling-paling kira-kira hurufnya sebuting telambarannya pinata tahanyar, sebuting nilai pinata buruk nih itu benar tapi nilainya sama, ada apa-apa. Tapi kalau nya beda tetap ada boleh. Kan 70 berapa tadi? 73 riba itu cabangnya 73 lah. Wala tushibbu ba'daha ala ba'din, jangan juga ikam janabi tushibbu ba'daha ala ba'din, jangan ikam tambah menambah. Nah
aja kena jara aku ikam kada usah minta gen jadilah. Cuman bila ikam aku apa membayar kena aku ada yang menambah kena aku menambah aja. Kam kawala aja aku misalnya ini berutang 100 kena amun aku membayar kamu utangnya aku tambahi kena. Jelaskan Nabi lah hadisnya muttafaqun alaih wala tushibbu ba'da ala ba'din, jangan tambah menambah. Tambahkan kena lah, kan riba ini kan 73 cabangnya riba ini kan 73, nyatakan wala tabi'u minha ghaiban binajizin, dan jangan juga ikam menjual aja Nabi nang kada kalihatan, lawan nang kalihatan sudah ada. Contoh kayak apa? Ikam ke aku butuh pang dulu Pak, apa nih? Aku mau makai ikam pang dulu, bani hikam pang. Misalnya, aku makai bani hikam dulu. Kena ampun kutukan lihat belum ngatam lagi nah. Sudah ada lah itu lah. Tantulah sudah. Kena hadisnya kita sambung terus. Itu belum ada ngalatnya. Jadi jangan ujar Rasulullah wala tabi'u minha ghaiban binajizin, jangan juga ikam menjual nang kada kelihatan lawan nang kelihatan sudah ada. Banihnya belum bakatam, jual badahulu, harganya beanggar, banihnya belum bakatam. Oh kada percaya lawan aku? Ya iyalah. Tuh lihat perumahanku tuh nah. Tumatan ujung sana ke ujung sana tuh perumahanku aja limba tapau rusak kada kau dikatam nah Pak. Ada kelihatan lagi. Jadi menjual nang masih belum kelihatan itu pun hukumnya riba. Banyak mana cabangnya lah. Ya Nabi jangan di tangan Nabi kita. Jadi nambah kaitan dengan hadis ini banyaklah. Kita bacakanlah perbandingannya sebutinglah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qol, ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zahabu biz-zahab waznan biwaznin misla bimislin. Jadi ujar Abu Hurairah meriwayatkan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Rasulullah itu bersabda az-zahab biz-zahab, diperbolehkan, nah boleh emas menukar emas boleh, tapi sama jenisnya timbangannya sama, berapa dijual. Hendak berubah model, misal nang sebuting jaka ibarat itu gambar jangkar, timbangannya 10 gram, harganya pun misal 10 juta. Nah nang seikong aku hendak jadi itu gambar kupu-kupu, kawala berhuruf kita, timbangannya sama 10 gram juga, harganya sama 10 juta, harga jualnya pun sama, boleh lah tuh boleh, asal timbangannya sama, harganya sama, artinya seikong pada dirugiakan, boleh. Hanya karena hendak berubah modelnya tadi, ujar seikong aku hendak kepingin lah lawan misalnya galang ikam tuh nah model kayak lipan belilit jaka ibarat hendak benar aku potongan kayak itu tapi kedada. Ujar seikong ikam berupa kita ikam tuh karekah gikuna mun hendak, tapi gikuni 9 aja bang, gak 10 aja akur aja, walaupun akur sama akur tetap kada boleh, nyaman banget lah. Nah waznan biwaznin, perak lawan perak boleh, bimisli mislan bimisli
Boleh, tapi timbangan lawan jenisnya sama. Nah, jadi Rasulullah pulang ma'anwakan nih. Paman zada awis tazadaha fahuwa riba. Nah, siapa di antara ikam berdua ini nang minta tambahi aja julai aja asid misalnya nih. Kawai bu huruf sepatu ini kawai kenapa Pak? Mun hendak situ tambah ya kan asid nang menambah dan minta tambahin yang ini ya Rasulullah paman zada awis tazada fahuwa riba nang minta tambahin itu riba minta tambahi aja lawas mana butang 2-3 tahun udah tambahi pang nah kalimat minta tambahin itu riba riba itu anu bakal lalu jadi ada bakal lalu dia tambahi pang jadi bujur kada bubuh kada cuma minta tambahi ujar Rasulullah fahuwa riba. Hadisnya rawahu Muslim daripada Imam Muslim lah mudahan kita janganlah ninang kawada kita banyak lah hadis ini nang berkatakan rawahu Ahmad wa Abu Daud wa fi isnadihi maqalun. Jadi Imam Ahmad, Imam Abu Daud, cuman sanadnya itu ada perbincangan karena menjelaskan ada nang meragukan. Cuman nyata sudah dari Imam Ahmad dan Abu Daud dan perawinya pun nang mengisahkan pun dari Wa'an Abi Umamah radhiyallahu an dari Abu Umamah orang nang diridai Allah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man ya Rasulullah siapa aja ini syafa'a li akhihi syafa'atan fa'ahdalahu hadiyatan faqabilaha faqad ata baban aziman min abwabir riba. Siapa aja Nabi nang memberi pertolongan bagus lah man syafa'a li akhihi memberi pertolongan kepada saudaranya. Sian aja pang melihat misalnya nih lah ijol nih sakit hidup sakit hendak makan hendak ada datang asid jol ja asid anu ini aku menolongin aku tolongin ikam nah pakai lagi kunina ya asid nih pakai aja kun nih duit pakai aja julai bagus banyak lo tah memberi pertolongan lah man syafa'a li akhihi memberi pertolongan ya kata memberi pertolongan lah li akhihi lah pada saudaranya saudara muslimnya memberi pertolongan bagus melihatnya memberi pertolongan baik benar asid tejurang dapat pujian pulang menolongi benar lawat ijol to lah habis dijulungnya tanah apa supaya ijol nih berhuma apa hidup syafa'atan beri syafaat lah wa'ahdalahu hadiyatan lalu nang ditolong itu tadi fa'ahda lahu hadiyatan memberi hadiah ijul nih tadi matang merasa ditolongi ujar asid ada apa julai aku pada minta apa-apa ijul aku berhadiah benar ya guys nikah bahagia matang merasa ditolongi ancak misalkan lah coba pang jangan ditolongi memberi hadiah lainnya lah faqabilaha maka sampai faqat atababan sampai itu kepada sebuah pintu azimatan min abwabir riba pintu itu sebenarnya sampai nang pandiran itu sampai kepada riba ada berkaitan kada riba cuman ada hubungannya lawan riba
Julai ngatakan anjakin aja ada aduh udah apa wah ini paham aja sudah nih, sudah aturan mainnya itu aturannya tadi Jo. Nah itu sakanya berhubungan lawan riba tetilah ini masalah riba terus nih, masalah riba intinya apa? Berharap kita lawan Allah, mintalah kita pertolongan lawan Allah, barakat Habibuna Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ada masalah ini aja, mudah-mudahan kita dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang dibenci dan dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga menyenangkan hati Rasulullah dan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa aja ada masalah ini aja, ada masalah ini aja, mudah-mudahan kita dijadikan nang baik dalam pandangan Allah dan pandangan Rasulullah. Jadi kita sambung dulu lah dalam kitab. Jadi kita hadis cukup situ aja dulu, mudah-mudahan kau makailah. Artinya riba itu berat benar. Jadi berapa macamnya tadi? 73 pintu. Cabang-cabangnya sudah macam-macam lah. Banyak cabang-cabangnya. Itu cabang-cabangnya riba. Mudah-mudahan kita diselamatkan aja gin lah. Kita sambung apa yang disampaikan sebagai kecintaan Sidin Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, seorang Qutbul Ghaus. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad seorang yang bergelar Qutbul Ghaus, kutubnya Ghaus, Ghaus kutub Sidin inilah. Jadi seorang wali Allah. Bahkan di antara kitab-kitab yang harus kita pelajari ialah kitabnya Sidin. Sidin membahasakan dalam kitab ini masalah perjalanan hidup. Perjalanan hidup. Dari kita di alam rahim sampai kita ke dunia, di alam kubur, bahkan sampai kena azab atau nikmat dikala menghadap Allah Subhanahu wa taala. Minggu tadi sudah dikisahkan. Ulangi sedikit, umur, pertengahan dan tujuan dari umur. Pada umur ini terdapat masa, artinya kita sudah, bilanya sudah kita datang ke dunia, itu sudah ada ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala mengenai panjang dan pendeknya umur. Cuman ada rahasia di tangan Allah. Jadi handap dan panjangnya umur itu sejak kita lahir itu sudah ada ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada ketentuannya sudah. Si A ini umurnya sekian. Nang ini umurnya sekian. Ada ketentuan sudah daripada Allah sejak kita lahir. Jadi ujar orang dahulu mun bakisah, makanya kekanakan tuh ngalih balum jurang ini hendak melahir, hendak lahir dah. Babila jua belum lagi jurang bahari. Belum apa ya? Karena kekanakan itu inya dibawa berjanji oleh Allah jurang bahari. Dibawa berjanji. Bila inya akur lawan janjinya, lalu inya memingkut janji itu. Makanya begenggam tangannya bila lahir. Adalah kira kekanakan tuh mau lahir langsung pak, hai, aja tangannya ada gitu lah. Ada lagi. Pasti begenggam. Inya memingkut janji. Kenapa kekanakan tuh menangis? Limbah lahir langsung menangis. Ulama ada menjelaskan tentang masalah menangis ini. Di antaranya kekanakan tuh melihat sekalinya dunia ini liwar rusaknya. Jika kau bebulik pulang bebulik tuh inya ke dalam. Limbah itu melihat pulangnya umat setan-setan di gentayangan. Nya kekanakan berasih. Melihatnya lawan jin dan setan itu melihatnya. Menangis benar, menyesal juga. Cuman ini sudah terpingkut janji umur ikam jar Allah bila ikam hidup sekian lawasnya inggih hendak bebulik sudah tinggihakan. Nah, Imam Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad mengisahkan sejak dilahirkan itu umur manusia itu sudah ada ketentuan panjang dan pendeknya. Berapa umurnya itu sudah ada ketentuan.
Jadi kalau sudah ketentuannya misalnya 20 tahun, biarnya garing, mati hidup pada kobihinak, sekali menarik napas, misalnya seminggu kada sing napasan lagi, tapi ketentuannya sudah sabar, umurnya 20 tahun tetap Allah menghidupakan. Nang ketentuannya umur berapa, 15 tahun tadi sehat walafiat aja. Omah jarilah ijul hanya datang pengajian meninggal, pulang julai. Ada tahu aja kayak pasti hidup nih pasti. Jadi amun sadar kemastian itu pasti, sadar sedikit ya lah. Amun sadar tuh kematian itu kan pasti ya lah. Sadari bujur-bujur. Kepastiannya kita ini apa nang pasti mati. Sadar kita nang apa mati itu pasti. Gasan diri kita nih sadari. Jadi disadari sedikit. Lah kalau meninggal hartan nang kada bagus, meninggal timur hartan nang mahasut turangkah, wah ma'adu asah lah. Wanu kamu tahu lah sih ijul tuh hendak menempeleng ikam ini bebaya hendak bobo pak hendak bobo parat tak meninggal apa bagus lah, meninggal dalam keadaan nang kada bagus. Nah jadi dijauhi sedikit. Kalau meninggal dalam kelakuan yang kada bagus, jauhi sedikit. Kalau meninggal dalam keadaan yang lupa, na'udzubillah lah. Nah tumatan lahir itu jar Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad sudah ditentuakan. Sekian umur itu sudah ditentuakan. Makanya minggu tadi dikisahkan sudah tumatan kita lahir itu sudah ada nang menentuakan. Nang menyambut bayinya arti kita datang ke dunia itu sudah ada ditentuakan. Aku je rencana kena amun beranak biarlah bidannya kita tahu bidan nang ditentuakan itu garing. Sekalinya napa orang nang kada tahu tuang terima akan tuang sambutakan ganal pulang ganal umur berapa inya kawin itu sudah ada catatannya di tangan Allah, tapi dirahasiakan. Kena itu juga kena garing kayak sampai minggu tadi sudah garing, lalu meninggal. Sebelum meninggal apa? Melewati pintu syakaratul maut. Dikala hendak melewati pintu syakaratul maut itu ada ketentuannya juga sudah. Siapa kena nang menghadapi itu ada orangnya kena sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada kena ketentuannya nang menghadapi nang ini kena nang menghadapi itu dalam perjanjian sudah. Nah dalam perjanjian nang menghadapi kita meninggal itu ada sudah ditentukan kena. Siapa pulang nang mangkat nang tuang mandiakan seorang kena nang tuang mandiakan jasad kita siapa kena ada pulang nang ditentuakan walaupun sudah berjanji ada orangnya sudah nang ditentuakan siapa kena mangkat jasadnya. Nah siapa pulang nang apa nang menyembahyangakan ada juga pulang orangnya sudah ditentuakan juga. Di mana disembahyangakan sudah ditentuakan juga. Di mana dikuburakan kena ditentuakan juga tanahnya. Aku aja kena bila meninggal lah nih di sini nah, nih kuburku kena di sini nah. Tahu-tahu nang hendak dulu lokasi tadi takana jalanan harganya larang dijual oleh nang hidup. Ketimbang ujian nang hidup jadi kuburan beku jual aja sudah ya lah. Jadi duit. Kada jadi berkubur di situ julai. Kada jadi nang menjual itu tadi kulla syai'innya jul sesuatunya supaya ada sabab memang ketentuan Allah inya kada dikuburakan di situ pahamlah. Nah umur ini didahului jar Imam Haddad muqaddimah nang menyerupai yarzakh akhirat. Tampak di dalamnya sejumlah urusan akhirat yang terjadi pada kelebihan sesudah kebangkitannya, dan terdapat padanya beberapa bagian dari urusan dunia yang bersama manusia sesudah matinya.
Muqaddimah yang kami sebutkan pada umur ini adalah masa mengandung atau hamil. Nah, karena pada masa ini nampak beberapa bagian dari urusan dunia yang tampak kepada manusia setelah keluar daripada parut ibunya, terdapat di dalamnya beberapa bagian dari wujud manusia di dalam sulbi dan rahim yang berpindah di dalamnya sebelum zahir di perut ibunya dengan mengandungnya. Jadi itu sudah ada ketentuannya. Tadi dikisahkan sudah, pacangan dititipi janji-janji oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni perkara yang mengandung nang berbagai peristiwa dan keadaannya dalam beberapa ayat dalam kitabnya yang mulia. Firman Allah naba, Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Summa khalaqna nutfata 'alaqatan fa khalaqnal 'alaqaha 'alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahman summa ansha'nahu khalqan akhara. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ditafsirlah Imam Habib Abdullah dalam kitab ini, sungguhnya jasin telah kami ujar Allah ciptakan manusia dari saripati dari tanah. Kalau tafsir di sini lah, kalau sini nafsirakan saripati dari tanah. Nutfah itu sebujurnya dabu. Sidin maknakan saripati dari tanah. Jadi kita ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala nang mana saripati tanah itu masuk rajak kisahkanlah tamakan abah dari makanan nang mana makanan itu tumbuh di tanah itu saripatinya lalu menjadi air mani itu disitulah nang Allah menjadikan lewat air mani itu nang dititipakan itu menjadi kita. Kemudian kami jadikan itu nutfah dalam tempat nang kokoh. Kemudian kami jadikan nutfah itu menjadi alaqah dan kami jadikan alaqah itu menjadi segumpal daging dan kami jadikan segumpal daging menjadi tulang. Kemudian kami bungkus tulang dengan daging. Kemudian kami jadikan bentuk lain. Maha suci Allah, pencipta nang terbaik. Ini Quran mengisahkan. Kita ulangilah. Ujasidin. Lalu kami jadikan nang saripati tanah tadi, nang limbah truk air mani abah tadi masuk lah dalam tempat nang kokoh. Apa tempat nang kokoh itu? Ialah rahim. Rahim itu sayang. Jadi kita tulah sayang artinya. Jadi orang nang betianan itu makanya kada apa-apa karena inya dilindungi oleh Allah, disayangi oleh Allah. Nah, inya lalu ujar Allah Subhanahu wa taala, kami jadikan nutfah dalam tempat nang kokoh, kemudian kami jadikan nutfah menjadi alaqah, begumpal, dan kami jadikan alaqah itu menjadi segumpal daging. Lalu air mani itu begumpal dahulu. Lalu kami jadikan aja Allah daging ni apa nang itu tuh kami jadikan segumpal daging. Nah dari daging itu pulang kami jadikan pulang menjadi tulang. Itu orang dalam parut tuh. Lalu jadi betulang, bekaras. Nah jurang pina beanu sedikit nih. Kemudian kami bungkus tulang itu pulang dibungkus Allah pulang lawan daging. Quran mengisahkan ini dalam surah Al-Mu'minin. Nah dibungkus lawan daging. Lalu Allah menjadikan bentuk. Maha suci Allah, pencipta yang terbaik. Kita ulangilah, Maha suci Allah, pencipta yang terbaik. Jadi apapun manusia itu bentuknya sudah dijadikan oleh Allah lahir ke dunia. Nah di situ hukumnya kada boleh kita mahina maramahakannya. Umanang itu jarilah.
sudah kada bungas hirang melutong pulang yalah mata bener tebuncilak macam-macam menyambat bila ciptaan Allah itu kada ada nang kada baiknya pahamlah karena Allah itu maha suci nang ampun penciptaan itu apa nang diulah oleh Allah itu sudah Allah sempurna menciptakannya ada kekurangannya kada liwar nang itu aja nya sepalih ketelaluan juga jadi disambat tuh lah nang itu aja bungas kada hirang melutong muha kayak pelabuhan bepadah pembungasnya pecakahnya macam-macam ya lah nya sepalih nya juga nang terlalu jadi orang ini belalar juga jadi belanya daripada Allah kasihannya aja halus lo lah halus benar nih lah kasihannya nang itu lihat batis panjang subalah ya mata picak pulang tuli pulang kasihannya kayak itu kalau tah mengasihani nang kayak itu aja nah kita ini seolah-olah kada memuliakan Allah nang ampun penciptaan tuh lebih mulia kita kasihan seolah-olah Allah Ta'ala itu luput beulah paham sama aja nang kayak ini nah liwar kasihan itu terlalu juga Allah Ta'ala ini bulah nah sama itu tuh jadi Allah Ta'ala ulah surang sana muhail kan ya Pak jadi seolah-olah Allah Ta'ala itu salah meulahkan kadanya pang kada ada salahnya jadi kada ada luput-luputnya kada ada Allah Ta'ala itu maha suci maha benar sudah maha sempurna dengan apa nang digawinya itu Allah jadi kita memadahkan menangis pulang siannya ijo anu jar asid ijul tuh pina kada ada babinian nang hendaknya ya misalnya isitlah ada bunga selalu pang penglihatku ya asid kasihan aja pang kasihan ini tadi nah memadahkan seolah-olah ijo nih kada bungas ujar asid berarti Allah itu kada sempurna lah menggawiakan nah ini halus benar lah halus benar kalau tah kasihan padahal cuma kasihannya luput nah ya pada kasihan tadi jadi apapun bila ulahan daripada Allah ada nang kada sempurnanya Allah tuh benar sudah maha benar Allah nang maha mengatur tuh aturan Allah tuh kada nang salahnya tujuannya baik semuanya kenapa nang ini diulahkan nang kayak ini oh supaya ini kenapa nang ini diciptakan kayak ini supaya kayak ini kenapa nang ini diciptakan kayak ini supaya nang kayak ini itu menandakan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala pahamlah itu menandakan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala menandakan kebesarannya artinya apa nang diolah dan digawe diciptakan oleh Allah itu kada tujuannya ada tuh tujuannya kenapa Allah menjadikan misalnya orang ini hidupnya pas-pasan nang nyata aja dahulu amun sugih sakampungan saberataan ini sugih maka zakat wajib di mana nang membayarnya kepada siapa kita menjulung mantar kau udah sikong ujar sikong ceh ampun kugin tuh belabihan kemana aku mandak nah cuma ini kada nang susah bepada apa mengaku sugih artinya kada bersyukur nah hidup tuh susah kasihan tapi pada sugih lawan Allah lawan orang kenapa karena syukurnya kenapa alhamdulillah ikam apa aja dapat kebantuan kada aja susah orang nih cukup aja aku aja biar aja kalau diberi orang padahal kan makan hendak ada dapatnya nang baduit kayak ada lagi kok zaman lagi kok padahal sugih jadi ada tepaling nang sugih pada susah nang susah bersyukur lawan nikmat jadi nang bujur siapa ya adalah dekat itu inilah bila bantuan nila datang badahulu nang sugih padahal gitu surang sudah berlebihan aja nang susah kada dapat padahal dijanjikan gak senang kada mampu tuhuk yo nang susah nih jo urus mau urus tapi hor batis berjalan kasihan iya kada dapat juga jadi semuaan itu bukan apa-apa nah jakanya sugih bang berataan kayak apa juga
susah berataan kayak apa juga. Amun bungas tuh berataan juga ngalih memilih, buruk juga berataan kayak apa siapa nang dipilih. Jadi ngatakanlah bila ciptaan Allah itu, ingatlah joko semalam najak aku mengisahkan ciptaan Allah dipungkiri. Nah dipungkiri nih jar kejadiannya Pak, maka perumahan rusak jukung karam macam-macam nih kejadian tahilalat yang di belakang nih pangsialnya aja. Tahilalat jar julai tahilalat di belakang nih pang jadang bula sial, makanya jar perumahan rusak nih kaulah. Padahal berataan rusak berataan nyangaran katujuh kadukun nih lah, katujuh kadukun sudah dikisahkan semalam. Dukun itu apa namanya? Orang pintar. Jadi mau di Jawa orang dukun itu orang kemana aja kepada orang pintar, berarti nang datang nih bungol kan kayak itu. Itu kalau tuh. Jadi jadi dukun tadi jadi sial nih kada apa Bang? Kenapa jurang bila aku jejul berdatang inya indah belaku indah inya hakun datang kawadah si dukun dari Julai. Ikam ada nang mahaur. Apa nang mahaur? Gagaduhan ya. Begaduhan apa? Amun ayam itik kambing ada bang beisi lah. Ada aja nang kada kelihatan. Nang mana nang kada kelihatan yang digaduh? Datang pulang kau ada dukun nang seikong napa? Jauh selajak. Ini ya akibat tahilalat nang di penggulu dan di pangkar terbuang nah. Nang ini nang bula sial. Umbah pang dukun kayak apa? Dibuang ya. Yang mana habis sial kayak apa caranya? Kena aku menghitungkan amasnya berapa kali. Sial. Nah dikaruk itu kalau jual. Nah dikaruk kisahnya nih membuang sialnya tadi. Nah dipalit kisahnya Julai lawan kapas bujang aja. Nah darahnya tadi nah dipalit lawan kapas bujang. Jadi kapas neng ini kisahnya dia andak ditibariakan ke ayam supaya sialnya ke ayam aja. Limbahnya datang pulang seminggu, iya pulang kena rusak pulang. Jadi ujar dukunnya apa? Telanggar pemantang, basah pulang. Jadi ngaranya orang bungol nang datang dukun pintar ya lah. Pintar aku ujar dukun. Nah ini padahal ketentuannya sudah ada Jol. Berataan ini hidupnya sudah ketentuannya. Yakin aja lawan Allah. Allah ingatakan hati-hati sedikit. Kita rajak ada mah anda rasa kasihan lah. Ini malam ini kita bahasakan sedikit halus di tasawufnya ini. Ini tasawuf nih. Kesiannya aja nang itu lihat ya. Garing lumpuh. Iyalah. Mata nang kayak itu sian mana menjanaknya. Menangis. Kenapa jurang? Ya, kada sanggup aku menjanaknya. Kasihan pada nang itu. Padahal itu Allah nang mahandaki, pahamlah. Ada tuh maksudnya. Maksudnya Allah menjadikan itu tuh ada maksud yang terbaik buat orang itu. Cuma kita nang ini kehalatan kisahnya nang mau. Ya, tersanggup aku nah ya menjanak. Sehingga nih, kenapa jurang? Ya, dia melihat tuh ada purun aku menjanak. Awak sudah nang kaya ini bungas kada handap sebelah pulang mata juling telinga tuli macam-macam menyambut. Kasiannya menangis. Allah itu bisa maksud nang itu mati, surang pun mati juga. Pahamlah. Inya nang dicari ini selamat di hadapan Allah setelah kematian nintu nang dicari. Selamat di hadapan Allah kena sampai ke hadirat Allah selamat setelah melewati pintu kematian itu nang iya. Umur nang itu napa bagus-bagus berataan nah. Lah dan Allah berfirman pulang Bismillahirrahmanirrahim ya ayuhan nas in kuntum fi raibin minal ba'sin fa inna khalaqnakum min turab summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum wa nuqirru bil arhami ma nasha'u illa ajali musamma. Wahai manusia ajar Allah, bila kalian tuh ragu tentang kebangkitan, bila kamu ragu tentang kebangkitan ya Allah, maka sesungguhnya kami telah menciptakan kalian dari tanah, kemudian dari nutfah, kemudian dari alaqah, kemudian dari segumpal daging, diciptakan dan yang tidak diciptakan agar kami jelaskan kepada kalian. Kemudian kami ya Allah tetapkan dalam rahim-rahim menurut kehendak kami sampai waktu nang ditantuakan.
Jadi orang nang di rahim itu betianan itu selawas-lawasnya orang hamil berapa semalam ingat lah Nabi medahkan lah berapa selawas-lawasnya orang hamil 2 tahun majar adakah nang betianan 2 tahun ada di zaman Nabi sampai orang datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah itu kayak apa kisahnya parak 2 tahun sudah kada melahirkan ada apa aja Nabi sampai 2 tahun pulang sehat bujur aja lah ya Rasulnya melahirkan benar. Jadi selawas-lawas hamil itu 2 tahun bila lebih pada 2 tahun itu penyakit. Jadi misalnya betianan Julai bini jual lah kira-kira lah setahun 8 bulan sudah kada sing beranakan aja lagi timbul kalang kabut jangan dia penyakit parak 2 tahun sudah kada beranak. Ingatakanlah mun masih di bawah 2 tahun itu belum ada penyakit kada normal karena jen Nabi. Cuman mun sampai itulah 2 tahun hanya dilahirkan kira-kira bungkas perut umanya nah begigi sudah percaya aja iyalah jangannya ada buasi itu belading itu bisa menimpas aku dalam parut 2 tahun. Jadi umur kandungan itu sudah ditentukan oleh Allah. Makanya kalau orang paham kayak apa nih menjelaskan lah. Orang tuh paham memang belum saatnya tuh melahirkan. Apa ya? Kenapa maka dibalah? Boleh memang. Kalau menurut ini jakai melahirkan tuh mematiakan. Belum saatnya. Belum. Orang nang dilahirkan itu melewati persalinan kadakah? Melewati persalinan kelak keluar pada luang nih kelak ampun bini nih kelak kecuali Rasulullah lah. Kalau Rasulullah beda, Rasulullah itu mazhar bukan dilahirkan. Kita ini dilahirkan yalah kita ini dilahirkan dari rahim ibu melewati nintu kalau amun lahirnya kada lewat nintu pun kayak Pak nah kaluasan dah nggak situ gini aja kan dilahirkan tuh kan lewat situ ya cuman orang nih kada sabar sakit ya sudah berapa hari sakit cuman ada alasan wah ini kenapa supaya rasa perawan tarus jari iyalah banyak nih tuh tak kenapa aja indah lewat persalinan artinya lewat ninto supaya rasa perawan ya. Jadi kayak perawan tarus lucu lah iya betul. Karena kita lihat di kitab Fathul Mu'in ada dalam kitab Fathul Mu'in masalah inilah membahas masalah ini ada bahas masalah itu. Jadi orang nang di dalam parut itu waktunya dikandung itu sudah ditentukan paham lah. Jadi jangan abut bila memang belum waktunya Julai aja 10 bulan sudah kada beranak aja lagi belum saatnya ini dimasakakan orang dulu dimasakakan jakai betul dianuakan bujur dulu ini kada tantu nang lawas dalam kandungan tuh tantukah ini sudah sempurna belum tantu lagi jakai paramannya tuh Julai kada pas lagi tahulah ada pas lagi nah sudah ada ketentuannya dalam rahim itu. Jadi mun paham orang nang belum melahirkan itu belum saatnya kada paning kada lalu kalang kabut bingung bukah kemana-mana ngaran kesanya 9 bulan lebih 10 bulan 11 bulan 12 bulan sudah nih kada melahirkannya paning bingung padahal Allah menentukan belum lagi ya kayaknya ada kawa keluar dia lihat situ belah di belahnya parutnya nah kayak peta melahirkan langarannya bila melahirkan lewat situ kalau amun lewat situ melahirkan langar ya situ lah. Telah datang banyak hadis tentang nang demikian itu dari Rasulullah SAW dan salah satu yang paling lengkap bahkan terlengkap adalah hadis Abdullah bin Mas'ud
nang disebutkan dalam dua kitab sahih yang mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang nang benar lagi dibenarkan bersabda, artinya orang nang paling benar ialah Rasulullah, dibenarkan pula oleh Allah Ta'ala, sudah benar, paling benar sudah ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sini bersabda. Nah, kepada kami ujar Rasulullah, inna hadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah summa yakunu alaqatan mislu dzalik summa yakunu badghatan mislu dzalik summa yursilullahu subhanahu wa ta'ala ilaihil malak fayanfukhu fihi ruh wa ya'muru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyun aw sa'idun wa wallazi la ilaha ghairuh in ahadakum la ya'mal bi amali ahlil jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'mal bi amali ahlin nar fa yadkhuluha wa inna hadakum la ya'mal bi amali ahlin nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'mal bi amali ahli jannah fa yadkhuluha. Jadi ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya setiap orang dari kalian itu dikumpulkan karena penciptaannya selama 40 hari di parut ibunya. Semalam dikisahkanlah manusia itu 40 hari dulu sudah dikumpulkan oleh Allah dalam parut umatnya. 40 hari air mani ini sebagai nutfah, kemudian menjadi gumpalan. Jadi air mani tadi jadi bergumpal. Seperti demikian itu juga kemudian menjadi segumpal daging. Seperti itu juga kemudian Allah subhanahu wa ta'ala mengutus malaikat kepadanya. Sekalinya 3 kali 40. Di dalam parut 40 hari yang pertama segumpal mani, gumpal. 40 hari yang kedua bergumpal jadi daging, darah. 40 hari yang ketiga jadi daging lalu berbentuk. Berapa minggu tadi dikisahkan? Berarti 4 bulan. 3 kali 40 kan 120. 120 bagi 3 kan 4 ya lah. Ya kalau tah 120 bagi 30 kan 4 lah. Berarti 4 bulan. 4 bulan itu apa nang dicatat oleh Allah. Kemudian menjadi sebuah daging dan lalu ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah itu mengutus malaikat, kemudian ditiupkan ruh kepadanya. Jadi 40 hari yang ketiga itu artinya 4 bulan pertama itu ruh ditiupakanlah ruh, berarti hidup nang di dalam parut itu hidup. Kemudian diperintahkan mencatat 4 kalimat. Setelah ruh itu hidup di dalam parut, lalu diberilah inya catatan 4 kalimat. Nah, 4 kalimat bi arba'i kalimatin bi katsbin, dijulunglah catatan janji di dalam parut nih. Catatan janji 4 janji. Apa yang dicatat oleh Allah? Apa ujar Allah, hai si bayi, ya kabat nih, ujar malaikat, perintah dari Allah, catat oleh ikam. Ini janji ikam kepada Allah. Nah, apa yang dijanjikan? Bi arba'i kalimatin bi katsbi, pertama rizkihi. Nah, mencatat rezekinya. Nah, wa ajalihi, dan matinya. Nah, wa amalihi, dan amalnya dicatatkan ini. Wa syaqiyun au sa'idun, selamat atau celakanya. Jadi itu dicatatkan tumatan di dalam parut. Jodoh pang jada kareta buat lah kadada. Jadi ada orang merenteng akan kita nih hidup nih jodoh, aral, maut, rezeki, mati, hidup, macam-macam merenteng nih. Bisanya mana tuh najo. Jodoh itu kada. Kalau pang ditantuakan ijul nih kena
lawan Jumrah misal atau Siti Balum kayak itu nah. Mbah orangnya kadada lagi. Kita juga nambah hendak. Nah demi nang tidak ada Allah apa Tuhan ya Rasulullah selain Dia, sesungguhnya salah seorang kalian itu beramal dengan amal ahli surga sehingga tidak ada diantaranya dengan surga kecuali sahasta, namun didahului atasnya ciptaan catatan beramal dengan amal ahlu neraka. Jadi kita ini sudah ada ketentuan maka ia akan masuk neraka. Sesungguhnya kayak itu juga sebaliknya, memang dicatat ahli surga sama kayak ini najullah. Misal kita ini dilahirkan, makanya memang orang beriman tetap jadi beriman. Sama contoh banyak asal usulnya itu Nasrani, ahli Nasrani pulang misalnya, pendeta pulang, tapi keakhirannya jadi apa? Jadi ulama. Memang inya lahirnya itu memang ditentukan Allah jadi ulama, cuma terlahir daripada orang Nasrani dahulu, sudah ketentuan. Ada pulang memang ditakdirkan, memang inya itu memang catatannya orang jadi orang kafir. Siapa itu pendeta siapa? Saipudin kan itu. Nah, nang murtad nih toh. Iyalah. Memang itu ditentukan jadi orang kafir, cuman lahirnya dulu pertama jadi orang Islam sama aja Nabi. Walaupun kalau memang sudah ditentukannya ahli neraka, walaupun nanti gawinya nang baik-baik, tapi ujungnya ada perbuatannya nang mencelakannya jadi ahli neraka kena. Kayak itu juga sebaliknya ahli surga. Sudah ditentukan hidupnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah jadi bila sudah ingat ditentukan itu, hati-hati terima apa nang dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan menjadi ilmu nang bermanfaat. Lah gasan diri kita kalau ilmunya itu tapi bermanfaat, gasan kita ini nah jadi manfaat. Nang arti jadi manfaat itu tak pakai. Contoh yolah ikam besi kalau tok, tapi itulah kemana-mana bajukung bakunyung, berarti kalau tok itu kan bermanfaat ngarannya. Arti bermanfaat itu ikam dapat baisi dipakai itu bermanfaat ngarannya. Jurang kada pintar lalu nintu baisi aja jukung kalian lihat hakun bakunyung menyebarang, berarti jukung itu kada bermanfaat, pahamlah. Artinya kada bermanfaat, kada kau dipakai. Jadi arti bermanfaat itu mudah-mudahan bermanfaat gasan kita itu kita awal memakainya. Kalau ilmu itu pasti bermanfaat, cuman mudahan kita kau memakainya dari apa yang disampaikan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lewat hadis-hadis tadi dan sampai dikatakan oleh ulama seorang Qutbul Ghaus Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad ini. Mudah-mudahan jadi renungan ajaran pengajaran gasan kita awal kita memakainya lah. Jadi minta maaf malam ini nah itu aja dulu, minta doa ya berataan karena ada kemanakan Mbak Isor lah di sini garing di rumah sakit tadi itu Sanja kaminya datang. Nah Sanja Isa itu hanya datangan kami menyangkut ke rumah sakit, minta doa berataan mudahan inya sehat lah bibarakati Habibuna Sayyidina Muhammad, bibarakati aulia-aulia Allah, wabil khusus Tuan Syekh Muhammad Al-Saf bin Abdillah Kelampayan, Al-Imam Syekh Zaini bin Abdul Ghani Sokumpul, Tuan Syekh Al-Imam Qutbul Ghaus Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad, dan bibarakati ulama-ulama nang mana-mana nang kata sahabat berataan nang ada-ada, dan syafaat Rasulullah mudah-mudahan nang garing nang mana aja lah diwarasakan oleh Allah, wabil khusus lawan kemanakan lah Isor bin Zakaria lah itu minta doa berata mudahannya sehat, nang lain sehat juga mudahan berataan disehatkan Allah. Itu aja minta maaf malam ini, minta doa dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.